Halo guys. Wow, ini ada yang baru. Oke, guys, pertama sekali kita akan unboxing Blaze Storm Manual Soft Bullet Gun. Nah, ini dia gambarnya. Apakah nanti barangnya akan seperti di gambar ini? Wow. Di sini ada keterangan 10 piece of soft bullet in total. Kita akan mendapatkan 10 piece peluru busa. Dan ini dia Blaze Storm Soft Bullet Gun. Wow. Warna biru kombinasi dengan warna oranye. Ada tulisan putih-putih dan ada warna grey.